Teate, ma arvan, et paljud ei saa arugi, kui äge võimalus see Eesti meremeestele on. Ma ütlen ausalt, kui ma sellest teada sain, ma ei lepi enam kunagi vähemaga. Meil on üks väga äge töökoht kogenud vanemmadrustele ABRO laeval, mis sõidab Itaalia lipu all. Kujuta ette, sa töötad koos sõbraliku meeskonnaga, sul on selged tööülesanded ja sa teenid head kuupalka, 2700 kuni 3000 eurot. Sinu tööleping kestab ainult kuni kuud, nii et töö ja vaba aeg on mõnusalt tasakaalus. Lisaks saad rahvusvahelise kogemuse ja oled osa professionaalsest ja usaldusväärsest meeskonnast. Sul on vaja ainult Euroopa Liidu kodakondsust ja vähemalt kuud töökogemust vanemmadrusena. Kõlab nagu just sulle mõeldud, eks? Ära maga maha seda kuldset võimalust. Kindlusta endale stabiilne töökoht, hea palk ja töökoht usaldusväärse tööandja juures. Kandideeri kohe, sinu koht laevas ootab sind. Tee see samm ja seila oma järgmise ägeda karjäärivõimaluse poole.